bienvenidas a nuestro proyecto sobre diarios de Diarios de motocicleta. motocicleta fue sobre dos amigos, Usa quien fue 23 años y Alberto quien fue 29 años, que hicieron un viaje por América del Sur. Por el viaje, ellos conocieron mucha gente en los países. El más importante grupo que ellos conocieron fueron el grupo enfermos de lepra. ¿Cuál es el plan? Buenos Aires a Patagonia y a Chile, después norte a los Andes a Machu Picchu, después Machu Picchu, la Casa de Lepras en San Pablo, en la Amazónico peruana. Nosotros saldremos en enero. Sí, Usaremos su motocicleta. sí, mi amor, la polorosa. Bueno, vámonos. Nosotros estamos 20 días detrás de nuestro horario. Hola, es un rumor que mujeres de Chile son muy osadas. Vayamos nosotros investigar, doctor Granado. ¿No te gustan los hombres afuera? Ay, ellos están en el restaurante ahora. Hola, chicas. Perdóname, pero este restaurante tiene mucha gente y no hay asientos. ¿Nosotros podemos sentar contigo? Sí. Gracias, me llamo Ernesto. ¿Y Alberto? ¿Y tú? Yasmin, Daniela. Mucho gusto. ¿ellos son de Argentina? Sí, ¿por qué? Porque argentinos dicen che mucho. Ay, ¿qué día es hoy? Es el 17 del febrero. Un año desde nosotros empezamos nuestro viaje. Nosotros no podemos hablar porque no tenemos dinero. Ay, sí, nosotros compramos vino para ustedes. Pero yo no puedo beber vino porque en Argentina la gente no bebe en estómagos sin comida. Sí, nosotros no tenemos dinero para comprar comida para nosotros. Camarero, necesitamos 12 empanadas y vino. Gracias. Me gusta el número de 12 siempre. Nosotros podemos dormir en el parque luego. A nuestro padre le gustan las personas de Argentina. Ustedes pueden dormir en la casa de fuego porque nuestro es el jefe. ¿Ella es tu hermana? Claro, es muy difícil de ver la relación. ¿Cuántos pacientes están aquí? Aproximadamente 100 pacientes aquí. Yo sugiero que ustedes lleven los guantes. Las monas dicen a los doctores que y los deben llevarlos aunque la lepra no está contagiosa cuando ellos reciben un tratamiento. Perdón, doctor, pero nosotros no usamos los guantes. Gracias, doctor. Hola, Silvia. ¿Tu brazo duele? ¿Qué pasa? Yo tengo asma. No es malo. El asma me ayuda a mí, pero no ir al ejercicio. ¿Tú eres un doctor porque tú tienes asma? Posible. Yo quiero ser útil. El mundo es en una manera. Tú estás perdiendo su tiempo. Sí, la ¿Por vida qué? tiene mucho dolor. Si la vida tiene muchos problemas, tú necesitas te pelas pero para todos los alientos y dices al enfermo a salir.